Ambo tanyoan ka urang punyo baruak tu, pagi-pagi nyo diagiah Supradin talua, Pak Ustaz. Tangah ari diuruik jo minyak GPU je. Abih ko sanjo-sanjo diagiah aia banto, aia daun kacang jo manih salabah, dicampua jo tamulawak. Ah, suami ibu ndak barana beda jo itu tu doh. Kan? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Minang di Paruang Panjang, pai ka surau basamo-samo. Tataplah kito mandirikan sambayang, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Jadi, kata-kata penghormatan nan laki-laki ko, sajak dari Pak Camat, pengurus musajik, ketua DPP, ketua DPD, ketua DPC, ambo sabuik se niniak mamak yo. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanahan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Aia janiah tapinyo suci, urang nan arif bijaksano, tahu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maimpok. Baliau ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Ambo doakan sagalo urang Minang nan tingga di Jawa Barat ko sehat wal afiat. Nan tak babini, carilah bini. Nan tak balaki, carilah laki. Kalau laki-laki indak babini, tu samo jo kacang indak, junjuang indak bakacang. Kalau padusi indak balaki, itu samo jo kacang indak bajunjuang. Ako kalian nan padusi ko lai balaki kasadonyo? Lai? Jawablah, lai atau indak? Ah, lai. Alhamdulillah. Paliaro selah laki tu elok-elok, dih. Bab itu, Pak Ustaz, kini manuruik data statistik, padusi jo laki-laki kini jumlahnyo lah jauah babeda. Laki-laki ciek, padusi salapan. Itu seluruh dunia, Pak. Acolah Pak pikian nan karajo di Kemenag, kama dicarian lakinyo nan tujuah lai. Ibu-ibu lai amuah dimadu? Ha. Jadi, ambo diagiah judul kini sangaik barek. Ya kan? Ah, judul nan diagiah tadi diingek lo, ado karateh bulek tadi mah. Ah, isinyo karateh bulek tadi, Tungku. Janlah di rantau, Pak, di kampuang urang salah dipaulahan adaik basandi sarak kini. Adaik basandi sarak alah dituka urang kini. Adaik basiarak, niniak mamak baulah. Ah, itu nan banyak kini, Pak. Niniak mamak baulah, Pak. Nyo jua tanah, nyo bao pitih bali tanah ko ka rumah bininyo. Ha. Ah, kalau apak di rantau ko paliang rancak ko, ndak amuah maabihan pusako. Dierak langkah ka rantau, didangan pantun urang gaek, karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang di ulu, di rumah paguno balun. Ambo ucapkan tarimo kasih apak nan amuah marantau ko. Kalau indak di rumah, ko manjua tanah sado ko. Lai sehat sia, Pak? Namun demikian, kito bausaho taruih, lai sasuai adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, ko di Minang, bia di rantau. Awak di rantau ko, Pak, kami nan di kampuang, nan di ranah, ndak ka babeda doh. Ado ndak urang rantau ka nan pulang kampuang? Abang ko pulangnyo ke? Nyo taringek pantun urang gaeknyo dulu. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kalau sandi dilupoan tonggak, tonggak patah. Patah tonggak, jariau lapuak. Jariau lapuak, paran jan Paran jatuah kasau tagajai, kasau tagajai lahia indak lakek, lahia indak lakek di ma atok dipasangkan. Jadi, apak-apak di rantau ko sakali-sakali pulang yo, jan bak batu jatuah ka lubuak, ndak babaliak-baliak lai, atau samo jo baluik masuak lukah. Baluik masuak lukah lai kalua? Indak, Pak. Kecuali dikaluaan urang. Jadi, sakali-sakali pulang yo ka kampuang awak. Ya kan? Berkolaborasi antara urang rantau jo urang kampuang, bisa ndak saling membantu membangun nagari? Bisa, Bapak-bapak. Ndak ado nan ka sabansek urang di Minang ko doh, Pak, salain dari urang Sulik Aia. Aia se ndak ado sinan. Nah, mangko nagarinyo banamo Sulik Aia. Tapi dek akanyo panjang, ah, itu nan mambawa-bawa ka Australia. Jadi, urang kalau marasai di kampuangnyo, Pak, tabukak akanyo untuak marantau tu sia mansyariatkan? Nabi. Nabi di ma barasil, Pak? Ndak di Makkah Nabi barasil tu. Lah sudah hijrah ka Madinah. Baa kok barasil? Karano Madinah tu urangnyo labiah patuah dari urang Makkah. Kolaborasi, ya kan? Bersinergi antara orang yang hijrah dari Mekah dan orang yang Ansar nan manolong di Madinah. Maka berdirilah Daulah Islamiyah. Mujua Apak lai marantau ko. Kalau indak, Pak, indak tamuek di Sumatera Barat ko lai. Iyo, Pak. Antah nama banyaknyo urang Sumatera Barat ko di rantau jo di kampuang. Pakanbaru tu, Pak, atu nan mambangun urang Sumatera Barat se. Iya kan? Nah. Ndak ado urang Pakanbaru tu mambangun tu. Ditanyo, nyo bakadai manjua ban oto, Pak, lansuang bengke. Di ma kampuang? Di Solok se. Ambo batanyo bengke-bengke gadang tu, Pak, di ma kampuang? Di Siak, ndak ado, Pak. Jadi, nan mambangun Pakanbaru tu urang ma? Urang Sumatera Barat. Tadi ambo ditunjuakan dek Pak Pangurus, ko rumah urang awak se ko, Ustaz. Iya kan? Ah, jadi ambo doakan, partamo di rantau ko, Bu, karano awak jauah dari mintuo, jauah dari urang gaek, baiyo-iyo salah basuami ni. Lai tadanga kecek den tu di kalian tu? Jan bacakak-cakak jo laki. Iya kan? Ha, itu. Bu, ado ndak ibu nan urang Pariaman? Lai, alhamdulillah. Di Pariaman ko urang mamanjek karambia atau baruak? Baruak. Ha. Panjang tali baruak tu atau singkek? Panjang. Nyo ambiak ndak di baruak tu karambia mudo bagai? Iyo. Karano banyak urang kini minum aia karambia mudo. Labiah-labiah dikinco jo manisan labah, diagiah asam katuri. Ha. Itu a namonyo ubek untuak urang kakurangan ion. Ha, ini bapak-bapak. Kan ado ion nan dibuek urang di dalam boto, a labiah rancak karambia mudo tu. A batanyo ambo ka ibu-ibu nan manunjuak urang Pariaman tadi, a mangko baruak tu indak panek mamanjek karambia, satinggi tu karambia nan nyo panjek. A sababnyo? Ambo tanyoan ka urang punyo baruak tu, pagi-pagi nyo diagiah Supradin talua, Pak Ustaz. Tangah ari diuruik jo minyak GPU je. Abih ko sanjo-sanjo diagiah aia banto, aia daun kacang jo manisan labah, dicampua jo tamulawak. Ah, suami ibu ndak barana beda jo itu tu doh. Kan? Ha. Ha. Iya. Tamasuak ambo bagai ndak suami ibu tu. Ambo kan laki urang tu dulu ko. Ha. Jadi kami laki-laki ndak barana bedanyo jo baruak tu. Asa di meja makan, makanan tu lamak, ndak maha doh, lamak. Sarupo ambo dijamu kapatang dek Uncu, galanyo Sutan urang Pariaman, namo rumah makannyo Bundo, ah. Ah, yo, sudah tu ado rumah makannyo ciek lai, Di Parung, a namo tang tu. Di Kemang, atu si Kumbang namonyo. Bu, ibu picayo ndak kami laki-laki ko pakai jakun? Ha? Kalau ndak picayo, resek li ibu suami ibu rumah beko. Ado siko ko. Alai tahu ibu, ba mangko laki-laki bajakun. Ba mangko bajakun laki-laki, lai tahu sababnyo? Nah, kutiko Siti Hawa makan buah kuldi, tibolah haid. Badarahnyo, sudah tu pakaian sarugo tabang. Nyo salimuik badannyo jo daun-daun kayu nan ado di sarugo. Sudah tu nyo manangih dek lah badarah. Ah, suaminyo pulang manangih, "Ndeh, maafkan ambo, Dadam," ceh. Jadi nyo baudadam ka suaminyo tu. Ibu bapo ka suami? Lai bauda? Jan bawaang se ka suami ndak? Ha, bauda. Kalau urang gaek ambo, Pak, Bu, urang gaek padusi, bauda indak, bauan indak, bajo indak. Kalau lah masak nasi tu, ayah ambo duduak sinan. Nasi lah tedang siko. "Oi, makan lai." Itu sajo, Pak. Atau lah mandudu je, lah masak nasi je. Alah. Kan? Bu. Jadi Nabi Adam mancaliak bini manangih, ibo. Nyo makan lo buah kuldi tu. Tapi dek nyo Nabi, baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atu sababnyo suami bajakun. Kalau nyo kecewa di rumah, Bu, nyo lari kalua, batamu jo pacar lamonyo. Pacar lamo ko lah carai jo lakinyo. Ah, naiak turun jakunnyo tu. Ah, kalau lah baitu suami ibu kalua, siap-siaplah ibu untuak dimadu. Jadi asa bakandak suami, jan ditulak ndak. Ha, bekonyo lari kalua, basuo jo pacar lamonyo, luka lama berdarah lagi. Oh, itu. Iya kan? Itu nan ka tajadi. Bu, tadi ado babarapo poin nan disampaikan dek Pak Pangurus. Tanah pakuburan, yalah, ka mambangun rumah tahfiz. Ambo di-screening dulu sinan tadi ya, apo poin-poin kaji nan ka disampaikan. Kecek ambo kok urang partai kiro lai ndak. Kalau urang partai ka manyetel ambo mangaji, awak ang salah mangaji je. Ya kan? Tapi ko rencananyo elok. Nan partamo sakali, supayo rumah tahfiz tabangun, panti asuhan tabangun, indak sakadar manyantuni jo pitih se doh, tabangun panti asuhan. Ka dibuek lo gedung duo tingkek tadi, ah. Untuak apo? Sekretariat. Bisa nanti dipakai untuak warga awak baralek. Alhamdulillah, tigo tu, ah. Bu, sadonyo ko bisa terlaksana kalau awak bersatu. Iyo ndak? Bersatu tu di ma dimulai? Di rumah tangga. Kalau urang lah lago pagai jo lakinyo siok ari, lai bisa nyo sukses di masyarakat? Indak. Jadi jagalah ketentraman rumah tangga. Kalau suami ibu dipicayo dek warga Minang, ketua DPP, ketua DPD, ketua DPC, ibu jo inyo tu rukun damai. Jadi di rumahnyo damai, rumah tangganyo bahagia, organisasi tauruih lo dinyo. Jadi ketentraman akan membuat pekerjaan itu lancar. Kalau kito indak aman di rumah tangga, di masyarakat juo ndak ka berhasil. Ya kan? Ah, cito-cito pasti gagal. Jadi kecek Nabi, "Ibda' binafsik," mulailah dari diri kito. Ya kan? Rumah tangga kito. Bu, ibu ado ndak punyo tangan sarupo ambo? Kalau mamakai galang ameh, ibu, di suok jo di kida? Di kida. Nan mamasangan sia? Lai pandai tangan kida tu mamasang surang? Sia nan mamasang? Tangan suok atau tangan kanan. Iya kan? Lai ado bingik tangan kanan ko nan kida pakai ameh? Indak pakai lah dek ang ameh ko. Waang mawai nan kumuah se taruih, cek. Nah, tapi giliran makanan nan lamak, minuman yang sejuk, yang gurih, atu tangan suok. Lai bingik tangan kida ka tangan suok? Ah, cuitu awak andaknyo sajak di rumah tanggo. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, sia nan ka ditiru tu, Pak Ustaz? Nan partamo, Ibu Khadijah. Kutiko Nabi manarimo wahyu partamo, Pak, baliau takuik, Pak. Badannyo pucek, tubuahnyo manggigie, nyo lari pulang. Tibo di rumah, keceknyo ka Ibu Khadijah, "Zammiluni Khadijah. Tolong salimuik ambo, Khadijah." Ah, begitu Ibu Khadijah tu paham kondisi suaminyo, nyo salimuik se, ndak ado nyo batanyo doh. Nyo salimuik taba-taba, tabab tubuah ibu tu manggigie. Kalau Khadijah urang IKM ko, ah, udah ka takuik lah gaek, takuik panakuik yo. Ba mangko mintak salimuik bana, salimuik se lah badan surang. Untuang se Khadijah tu urang Arab, ndak urang IKM lo. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, baikolah nyo salimuik, iyolah agak sajam, atau lah mintak kopi Nabi, "Khadijah, buekan ambo kopi Kerinci tu agak satangah." Apolah maminum kopi Kerinci? Itu bagiliang jo lasuang tradisional. Tahu, Ustaz, ambo lah acok diundang urang mangaji ka sinan. Nah. Sudah minum kopi, lah tabik paluah Nabi, baru Ibu Khadijah batanyo, "Ya junjunganku, ya suamiku, ya abangku, ya ajoku. Tadi engkau ketakutan, apa yang menyebabkan engkau susah?" Tadi barusan datang malaikat Jibril memperkenalkan diri, nyo paguik ambo kareh-kareh, nyo suruah ambo mambaco. Tapi ambo ndak pandai mambaco, nyo paso juo. A nan nyo suruah baco, nyo baco dek Nabi lai. Nabi ndak pandai manulih, ndak pandai, tapi masuak a nan ditunjuakan Jibril tu ka utaknyo lansuang. A kato Nabi ka istrinyo, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam." Ah, masuak ka ati Nabi sakali tu. Sabab utak Nabi tu utak minyak, Pak. Baitu diangekan jalangnyo. Bu! Lah. Jadi, harus aman di rumah tanggo, harus aman berorganisasi. Saiyo sakato, sakacak saramak, saayun sapakuak awak. Nah, jadi kalau apak ka manjalanan kotak infak, jalanan lai. Ha. Tapi kotak infak ko, Pak, ya kan? Itu ndak ka bara bana isinyo. Antah ko apak maisi 1 juta sorang. Atau ndak tahu ambo tu dah. Nah, tu pasti banyak isinyo. Tapi karena yang dibangun ini berat, banyak macamnyo nan ka dibangun, itu membutuhkan dana yang banyak. Ambo ingin manarangkan, apo ko infak ko pahalo se nan dapek, indak, Pak. Pitih awak tu diganti dek Allah baliak, Pak. Iya kan? Ambo para jamaah lah pensiun. Pensiun ambo 2.190.000 sabulan. Tapi rasaki diagiah Allah labiah dari itu. Satiok ambo infakan rasaki nan dapek tu, kalua nyo tambah jo dek Allah baliak. Apak ibu mungkin lah marasoan sadonyo. Bu, lah bara urang Minang nan mambangun musajik sorang? Urang Sulik Aia ado, urang Pariaman ado, urang Bukittinggi ado, urang Solok ado, urang Minang nan kayo-kayo, nyo bangun rumah sajik sorang. Cubo ibu tanyoan, ado ndak nyo nan bangkrut? Indak, Bu. Karano pitih tu nyo ganti dek Allah baliak, ndak pahalo sajo. Itu ayatnyo lah ambo bacoan tadi, surah a tadi, lai takana. Al-Baqarah ayat 245, jan mangango se kalian catat ayat tu. Iyo lai sabana kecek Buya ko, ah, caliak di rumah beko. Kan murah mancatatnyo di HP tu nyo. Al-Baqarah 245. Awak nan manyadioan pitih untuak rumah tahfiz, untuak mambangun gedung sekretariat, untuak mambangun panti asuhan, ya kan? Itu Allah mangecekan balasannyo, urang nan manafkahkan aratonyo untuak jalan Allah, kamatsali habbah, samo jo urang mananam bijo, ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai, nan sarangkai 100 biji, 7 kali 100 bara? 700 kalian 10. Nan 10 tu dari ma dapeknyo? "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ya kan? Sia nan babuek kabaikan, 10 balasannyo dari Allah. Jadi, 700 kali 10 bara? 7000. Ya kan? Ah, itu di ayat surah Al-Baqarah. Tapi di Al-Baqarah 245 tadi, balasannya tidak berhingga. Allah mengistilahkan sinan, baraso Bapak ikuik bisuak manamui pangurus, ambo semen 200 sak. Ha, tu kecek Apak. Kan jo pitih dibali tu. Ah, jo ganti pitih Apak tu dek Allah baliak. Dengan balasan yang tidak berhingga. Dan Allah manyabuik itu, Allah maminjam ka awak. Kalau Allah nan maminjam, nyo bayia ndak? Ah, nyo bayia, Pak. Nan galia maminjam ko manusia, Pak. Atu mangko ado acok kredit macet. Nyo nasi lamak, nyo sangko katan, mautang lamak, mambayia anggan. Tu, Pak. Tu sifat manusia. Tapi kalau Allah yang mengaku berutang, akan dibalasnya berlipat ganda. Iya kan? Jadi, jan ragu-ragu bisuak, Bu. Kalau ibu ingin kini bainfak banyak untuk pambangunan gedung sekretariat, panti asuhan, ingin mambangun, apa tadi lai? Rumah tahfiz. Ha. Ibu ingin kini juo, pitih ndak banyak tabao. Kalau nan bagalang agak 10 ameh, agiahan se ka pangurus galang tu. Ka pulang beko. Jan ka katidiang tu dimasuakan. Ibu ma nan ingin kekayaan dunia jo kekayaan akhirat? Iyo bana. Ha. Kekayaan dunia akan berakhir. Iya kan? Yang tidak berakhir tu nan kito infakkan. Jadi bisa awak urang Islam ko mambawa arato mati, bisa. Sabalun awak mati diinfakan. Jadi awak bisa mambawa arato mati, Pak. Tapi sabalun mati diinfakan. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Anak Nabi bininyo Fatimah. Jadi nyo bansaik, Bu, ndak kayo doh. Ado lo minantu Nabi kayo. Sia tu? Utsman bin Affan. Bu, dapek bininyo sakik, ndak makan-makan, lah kuruih, lah pucek. Dek inyo suami nan panyayang ka istri, "Adinda, a nan ka lamak, bialah uda carian." Di ambo nan ka lamak buah kurma mudo, Bang. Dicari di Ali, ndak ado kurma basuo. Ka pasa, ciek urang manjuanyo. Aragonyo ndak bisa diago, sabutir 1 rial. Dipareso dompet karano isinyo ndak ado pitih doh, Pak, karatu namo se isinyo nyo. Iya kan? Ndak ado pitih. Pai pulang dah, kurma lai ado ciek urang manjua, pitih ka pambayia ndak ado je. Ah, uda jualah kain ko. Dijua kain bekas ka pasa lo, di Kota Bogor, di ma pasa loak ko? Kalau di Bukittinggi, di Pasa Lereang. Nah, iya kan? Bara dibali urangnyo sariang. Dibali lo dek Ali buah korma mudo tu sarial. Lah basiwa-siwa ketek Ali ko pulang, ka diagiahan ka istri. Tapi 200 meter bajalan baru, ado urang gaek batuak darah, angoknyo sasak. "Tolong ambo, Nak. Banyak urang lalu kamari tadi, ndak ado nan namuah manolong ambo. Darah nan kalua dari muluik ambo ko busuak, jajok urang." "Sakik apa, Pak?" "Sakik paru-paru, lah batahun-tahun." "Indak baubek, Apak?" "Jo a ka baubek, karatu BPJS ndak ado." Awak bansek, buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. A nan kalau lai makan apak, Pak? Lah sapakan indak makan, tu lah kuruih na badan. A nan ka lamak dek apak, Pak? Buah kurma mudo, Nak. Lai ado di Ali? Bara? Ciek. Apa kata Ali? "Ya Allah, istri saya sakit, dia kangen dengan buah ini. Tadi kain yang saya jual, ya Allah. Sekarang orang tua ini kangen pula dengan ini. Tapi orang tua ini sudah lansia, istri saya masih muda, ya Allah. Karek buah korma ko, ya Allah, ambo agiahan ka gaek ko. Mohon, ya Allah, sehatkanlah gaek ko sudah makan korma ko, ya." Ha, nyo karek dek Ali, nyo agiahan ka gaek tu. Nyo baco doa dek urang gaek tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk. Ya Allah yang Maha Penyembuh, dari Engkaulah kesembuhan. Tidak ada kesembuhan akan didapatkan oleh orang yang sakit kecuali yang Engkau berikan, ya Allah. Pucuak kawa, pucuak kampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Sehat urang gaek tu. Nan itu tu ndak doa jo tu, Pak. Tu ambo se manambah tu mah. Beko salah lo beko. Pucuak kawa, pucuak kampelo tu, tu ambo se manambah. Nah. Bu! Baa, Pak? Ndeh, tarimo kasih yo, Nak. Jadi ubek dek apak. Lai ka talok dek apak bajalan, Pak? Insya Allah, Nak. Pak, izinkan ambo pulang yo, Pak. Istri ambo sakik lo di rumah. Ha. Pulanglah, Nak, pailah pulang. Tapi nak kuaik na tulang apak, agiahlah nan sakarek tu lai. Ah, kalau awak Ali, Pak, ko urang IKM ko Ali, Pak. Mati se lah gaek lai je. Lah den agiah sakarek, iko bini den sakik, iko lo nyo nan taragak. Gaek mintak je cek lai je. Tapi Ali ni luar biasa, karena dia dididik semenjak kecil oleh Rasulullah. Ya Allah, yang miskin itu saya, ya Allah. Engkau ndak pernah miskin. Saya berikan ini kepada orang tua ini, ya Allah. Sembuhkan dia dan sembuhkan pula istriku di rumah. Nyo agiahan ka gaek tu nan sakarek tu lai, Bu. Lah nyo makan di gaek tu, talok dinyo lari, kecek urang Piaman, cigin je we lai. Iyo, cigin. Ndak mancaliak-caliak ka balakang tu. Ali lah itu se mancaliak. Alhamdulillah. Terima kasih, ya Allah. Hanya dengan memakan sebutir delima, orang tua tadi sudah sembuh. Tapi nan ka ambo bawo pulang ndak ado lai. Ambo yakin Engkau Maha Kaya, ambo nan taseok-seok se lah langkah Ali ko, Pak. Tibo di laman, istrinyo tu lah sehat, Bu. Lah pakai hand body nyo. Mukonyo lah merah saparo kanai badak Avon. Iya kan? Ha? Harum jilbabnyo, jilbab panjang. Inyo lo baco salam. "Assalamualaikum. Terima kasih, abangku. Luar biasa engkau, abangku. Dalam miskin, istri sakit, tapi imanmu luar biasa." Orang yang batuk darah itu, kata Rasulullah, kata ayah saya, itu bukan manusia. Malaikat yang menguji imanmu. Engkau lulus, suamiku. Ayah bangga dengan kamu, menantunya. Jadi awak bangga mintuo ka awak kalau awak pamurah, Pak. Kan ado lo minantu ko nan pancikik, iyo kan? Kama pai ka bukik, bukik ka dalam biliak, ado minantu nan pancikik, jo samba-samba nyo bawo ka dalam biliak. Apa-apa. Itu jajok mintuo ka awak. Ado parangai apak nan cam itu? Ah, kalau ado, ubah lah lai. Ya kan? Manga samba dilarian ka dalam biliak. Bagi se makan jo mintuo. Jadi, inyo kan lari tadi, Bang. Iyo, ka ma nyo? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Mambawa ubek untuak ambo je. Apo ubeknyo? Buah kurma mudo, Bang. Nan taragak ambo bana tu ubeknyo. Atu ambo lah sehat kini, Bang. Inyo punyo titipan untuak abang. Apo tu? Ndak tahu ambo. Cuma nampak di ambo nyo latakan di ateh meja awak, babungkuih jo sapu tangan. Ndak dicaliak, kato Ali. Itu katonyo untuak abang, ndak berhak ambo mancaliak. Bara lo ka jujur istri Ali tu, Pak. Kok bini apak, lah nyo kakeh malaki apak tibo tu, Pak. Nyo ingin tahu isinyo kan? Nyo caliak dek Ali kiro 10 buah dalimo. Ha. Akali lo lah 10, baranyo? 100 pahalonyo. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, apo nan disampaian Pak Ngurus, baliau mamintak ka ambo manyampaian, kok indak bana kini, kok diundang juo ambo satahun nan ka tibo, kok lai iduik, lah sudah a nan direncanakan. Kalau basamo-samo, ndak ado nan tak bisa, Pak. Ndak ado nan tak bisa, picayolah. Tapi jago keamanan rumah tanggo, jago keamanan organisasi, jan ado nan jadi Abu Jahia. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.